nama ku sisi pangaron ku adus mata hita saluhutna. Oh lo. Jadi sambil mah terpasang mana? Jadi mau dati mak dituata mau dati mak dihita saluhutna terlumobi mak di mana suhu nami. Wah amang kuna suhu nami. Isi may na perjolo nama katahun ima kuya sini si panganon na pinari ini wa raja di boro mo sila buti mak. Jadi mau lihat ya mak di hamu raja nina dua tersono mana tabar raja nami Kabe jumolo mana siak kamu baron non siak kami songon ima. gabe songoni mana raja nami. Jadi mau dati mak taduk komat tadi bata ala asido tolong irohana buhi tamar pungo dubas pertikianon namar hiti may nong jumulo menggulingari sari na tua jantung ata. Jadi ope di hamuna suhut sinaga no hamaranggi dus marwata de sada marwata makatao no si banganon songoni ma do iraja di hula sada marwata de na tua bangunan huria dus marwate. Jadi mau dati mak siap kami na tua nama kataon kue si panganon na pinarin ini burumu do pas pertikianon kata ni si tua dohonon nami asa cua nomor satu di agata di robean horas mahami saluhuna yang kago kamu ima na pinasa mu kue sini si panganon atau maribagata madia musika na namang alean. So ini masya kami raja nino tua sama yang mungkin suhu nami. Jadi mau lihat tema di debata mau lihat tema di hamu damang raja dainang namoraburu na lihat na lulu asago kasipai mau ni na juju sia dusan di bagasa partikianon dinong rohamu saluhutna di damang raja nina dua raja ni dongat tubuh lumobi ma di hamu raja ni hula suang songoni manang raja ni boru di namanggohi di gokod dohot jojo nami Matutu. raja nami raja bulun takas sangon na binotamo dinaong jumulo manggulingari sada ama siya tonga ni bagason laos di bagasa partikianom manian raja nami mangido panuturion mangido pangajarion kami siya po nakasubuton tarsongot dia ma nata pamasa molo anong ma sada na dua naong jumolo sa rimadua siya tonga ni akan nahumadian kita nadong di desa Madumon. Jadi nang dibaga sa tigior raja nami nakin hupasahat kami ima parhitiatta ima nalahu makatay di na mga rapot dita dibaga sa tigior marhite idahan nalas dohot juhut namar saudara dohot mual dohot aik si tiu asimarohana raja nami monotung songonop penaboy hupatu pahami di umpas partikianon tarsongoni majo sorbanna di paro jumulo ni damang nang jumulo borhas ya tonga-tongata niar raja nami molo dia katorok ni pinopper di damang dunian aku rangi pambahinan nami maradupok kamu salu na raja na hupar sang api-api alay hata di si tua na mandok dang si manuk-manugin na si botar adora dang si todo turpuk siyaw lomoni roha molo kita di hasyanganon molo tung songoni peraja nami parhitian di si panganon na upasangat kami hata di si tua madohonon nami tidik do na tinoba golang-golang rauk-rauk na o di ikso sa dia na upasangat kami marhite idan nalas doot ay siyo-tiyo debatama namanggohi baso-basuna
tarsongoni magok ni hatas yang kami tuh kamu raja ni na dua-dua. Mau dati ma di hamu bona su nami yope di hita saluhuna dia kagok koni bona suhuta nunga tu pakas tetangga padong di bona suhuta di namong guningari sari na tuyo satu ngata. Jadi doba seperti kenon mangido panuturion. So dia ma nalehet si ulah honota doba seperti kenon ditaringon di perbonding ni sari na tua asa rampak kita maniroi bona suhuta atau sisa maita doba seperti kenon upasata mima tua mo ada tua sudah buat tiba. Maulatima gabi matu tujulah horas di hita salubutna tandu bobe manakkan inyasian bola hatari bola suhun naung takas salubutna tatangihon ima di nama idihun dia kagukon ina sida dohuk jojo tapang tutu hita salubutna di baga seperti kenon ima nama idihun di nama ngido panureon panuturion di taringon di naung patuahon sadara ama siang tonga di nasida di doktor dos patah hita teh kali manang PHP perlu tumpiak kena berbujulu kemudian non kita tarik kok dia kena berbujuli ala ibu manuang yang kena makatahon pos roha buinta musia sabirang musipong kamus ya siamun pos roha ikomar sia jara-jara kita salutna songonima mardongan maulade kita jadi terlumbo bima nang dihamu di babulan di huria lain mata pak kita salutna di sol suang songonima nang dia mata pak deh di pandename ada yang berpakaian nama saroham butuson. Oh masih apa ya buat mau nanti mak sungai manang di raja hula salutlah terlalu mobil manang di tulang di masih loho sungai manang kan tulang siap kami kena dua adongan non yang kena merujuk budi posrohan nami atau masih biru jeruan masih cara kita sungai mau pasatan raja nami mau lihat deh. Aga memang tutu jalan horas dihamuni bona suhut nami marhiti hon dinang batua hon sadana tua dohoton perjono sidohonan nami molo taringot di akka na batua hon sadana tua na perjono sidohonan nami marudupong kamu di bona suhut taringot di akka gokomo di na marudupong salut di akka keluarga lalu mobil magiat karajan hula na hokdo salut na tiamak. Jadi mau lihat ya Pak di hamu raja nina dua taringot dia ke pengajarion nabi nasa pun Tuhan mono taringot maradopon raja ni hulu nabi saluhut namang na dua asahat di bobo nabi tu nasida sudah buat mau lihat yang matutul ke majalah horas dia kanang sipul saluhut na dia ke bobo mau tu raja ni hula ubay na pola di otak kamu saluhut na dia ke raja nina dua tanlumbo manang di raja ni hula marhitehon di barujung ni damang na taholongi somod dia ma taringot dia kabidang na dinanaing ulaun si ulaun notai ima na berjulu si harakta ale dohotor na gabi sila kasan nami marudupuk kamu di mona suhut piga ma di pinopper ni damangon los piga manang tiga anak piga buru piga ma nang marhasohotan manang na adong dope na so marhasohotan asa gabi bui buhulotan non taringot yang kepertording ni para daton na bui si batu komo ima marhitehon dia ka adat si batu kota itu damangon so ini mama. Jadi mau lihat Pak di hamu raja nina dua iya taringot di parpinoparon di damang nang jumulo borha siya tonga-tongata siya ma itu ma anak dua buru tarsongonima mono taringot di parpinoparon abang iya taringot di permatanggaon di pinopar di dabangon mono siya na anak opat ma nang permatangga lima nang permatangga mono buru sadar be nang perhajabun tarsongonima Pak gabi mak berarti nakadik si Yesudi 5 mak anak nang marhab sadar buru berarti tudulai mate naso makahotan jadi dokter terlalu bimba dia mau dimana suruh nabi alat orang doa yang di hatahok kamu ima di pinopper ni damangon di nasoman hasohotan aduh turunai ale molos yang kami sen akan dua nama dokter taringot dia ke ulau nang sudah orang mula ima marhideo di barujung ni damangon naing manian ulau sisari batua ale doh to rupa sata me di mona suruh nabi
tarkira songon dia mak dia kepengen pinang di dunia ramuna. Jadi mau lihat mak abang raja nina tua-tua. Lumo bima raja nina tua-tua raja situ tadi. Nadong upar sanga pihami di dua di sama dumon. Ia malu taringoti raja nami. Hamudo nama buahon terdia magor di ulota. Lumo bima nalaho si ulon nami. Obar di par dua ni damang nata padu baru di bagasan tikor. Tarsongoni mama. Mau lihat mak gawe matu di jalan horas di padohan di bona suhut nami. Alal tekas sunak kani kuota kami. Jadi mau siap kami yang kena tua-tua. Di nama dokon di luar di ulau na gabi bui si ulau honon di bona suhut nami ulau sari madua ma ale do hoton tandu mobil madia karaja ni hula-hula di bona suhut yang kapan dohan nabi sian na tua-tua ate kuah abang dia kana baju luhu kami asa tong masa kami tu raja ni hula-hula tandu mobil ma tulang marga sialoho asa sama di dalam jadi mulai mak di punggungan na sangapat dihamu keluarga besar Sinaga dari pamulon nami kami siya tulang siya loho pamumusni bere nami nang jumulo pahorasot dito nga bagas takas dia tahu kamu nakin jala hubay huti hutami iduna huboto kami siya mabuparan na tutu alay tulunay dang marhasohotan dobe di panarayon ni dong asahutan nakin di raja itu tua padohan nasida asa ulaun sarima tua ulaun ada perpunan yang sipatu bauta tikos jalato di padohan nasida jala hami pe ido nang sidohonon nami satuluk mahami molo gabi ulaun sarima tua ma ulauta dinaneng pabor haton opu mario bere nami nang jumolo pauraso sibuk buti kami satulah. Maulat yang matutu dia keperdohan di hula-hula imatulang marga sialoho nakaning. Jadi dohoton dia ka hula-hula nambang ihuk saluhut lah buah sisa ada tahim hamu teh. Gabe mak maulat mah. Jadi songon imatutu nang dihamu di bona suhut imataringot di ulaun nang sipatu kota. Terlumu bimana sipatu bomu di bona suhut di parujung di damangon ima ulaun sari matua. Ale manang BHP mang bona suhut nami di ulaun sari matuai. Kobar songonan johong mulak kadingani 5 malinang parahotan anak sada buru. Tentu nungamar pohopu wionat ya mak. Buah Gabi mang gabi. jala adong songonon sian hamen na tua-tua maulo taringok dia kagoar dihita di hacal maon toluma goar naga besi itu tonon di goar danak di para manik do di parupuni. Iya songonon noai maulo petung di ulau sari matua di bagason akahulion hasang apon nang dia kahaleheton di ulau ta nang mamarup parupuya teh songoni mamang masuk nami jadi maulate mak di nabarupui manuang imadamang si sari matua asa uli leket maulo petung songan kanong somal taulahon di bagason di luar tadi desa maduma naing manya perjolo hita siani melangkah asa hot nagabe goar si pojou ta ima marhitihon di parujung ni damangon di persari madua ni damangon asa nagabe siani hita melangkah perjolo songoni nama pasata di bona su nabi asa mangaradi hamu taringot di nabatu pahon dia kasomba ni urumu marhitihon napuratiar maradupon dia karajan itu terusan hukna buah amang mangaradi hamu. Jadi mau lihat mak di hamu raja nina dua-dua. Lumo bima di hamu saluhut nana sahorong di hula-hula nami. Nia raja nami kata nia ada dona bina sahak mui tuhami bona suhut. Alai manang buah beraja nami malutung songot dia penon diaka na puratiar nami asa anggiat. Tapi parupui ni damangon asa ina gabe si johunot tamar sugot di aparan nabirang. Kalau kamu may raja nami malutung songot dia bina buhay pasahat nami perhitian ni akan dibesar na buhay pasahat nami tarsongon ni mga raja nami. Maulati mak di padohan ni bona su nami suang songoni ma dihita dia kana tua-tua tanlumbo bima di raja ni hula-hula saluhutna obar songonang kata pai hutihut dia ka ulaun di persari matuaun baik di persar matuaun di dua tadi sama dumaun maula pesongoni akan di padok ni suhut kelas marohata saluhutna tanlumbo bima siak kami na tua-tua mangondolhon di hamu di raja ni hula-hula ni bona suhut saluhutna bakona dia bang manang BHP taringok dia kaparupui
molo dihaguduan dia kahaudion dia kasangapon satu nama dibuluk toho tutu boima di dok kondisinon ima ulaun di napa tape goar aleon di baga seperti keron di napa ape hom mahita molo petung songoni di penjunya mata di bata marudok pun damang sisari matuaun naing matutu pangototta songoni mak jadi langsung marah deh langsung mati jadi na berjulu sian hamula dia kena marah-marah mak. Jadi sambil mate sambil do di pasahat bu ne si nagabe opung Mario nakani ngate Oh lo, Mario. wah si Mario sikop di son nate Sikop apa mak sikop? sikop di son buat tarengok di hula-hula ima tulang ni si Mario sikop di son Nunga be sahak bobo nawi mak jalan nunga di son nasida. mai son maksud tu langsung menatur tatang tong son ai son nasida maksud tu ngahud dulu son Iso paham apa? Allah sa nomor kira kan ngate tu nomor dongat tu mak do nomor pariban Oma tu dong atu puna me dohot tariban. sabulong si matong ino nung gabe tak tu nomor dongat tu bulo nomor pariban nakani ngate baru saat mamuse tu hula-hula tu tulang Allah Allah mau tu hula-hula dokter terbagak berkamu Langsung nama biar hoyut dah. Oh itu. saat mamuse tu si matua Itu coba par. Lemah. Oh, abang yang nak baju aku aja. Ay buat mana? Una saya mengaloi ho. Masuk na kuring tolong mana. Bukan emang ah. Langsung magkabotoli be kamu mang boru tu na tuwa ni hutang aku botoli be kamu lah sampai wah sore masa nakani tu hula-hula baru saat matu bona tulang bona tulang turunnya bisa kuta gijang ala amat tapang geliris rapak kamu jua mau inak persotu bulu mu Toy pasal mau boru udah tiawa mesti itu bona nyari raja turun siapa jaluru ala sadamana sida si amataka itu semua alai masa kanganina sida kan sadamaru si amang Sada mahal kita tu. Allah sadamamu di si ipuna-puna namin na siya pia jaluru saat mamuse tu pangkopar Rajai masih dor bisa lupa sidor oh lu dengar gua lihat baru tulang narubut turnip sia si pulo itu teh tulang sia loho itu tulang tekan turnip sia si pulo
Pasatamu. Sada mahmusi. Ini marpa kamu dua. Amania ha. Olo, ala amang amma, juamu hanggimu. Nah, ini mana? Lang rarabat. Oh, ini ibu dia. Tapak kamu do amata. Wadarwis. Sada mare dia Oh, berdarwin. iya. Dua lagi ya? Oke, mau lebih HP akan nanti saya dapat jalur kamu tuh amat tanah hanggimu memandiuk piring naik saya mah hamusi. Oh lo, maka tapi no kamu do sialo, mau lo orang takas, mau lo orang jalur mana? Dulu tidak mang. Belakang itu tulang ruru buat saat menekan musik itu tulang dari si Mario. Di sini berjodoh teh. Oleh nama hula-hula. Ditarak nih hula-hula metong. Ayo rom. Oh, Langsung Sony berjodoh. oh lo. Oke, tuh tulang nih si Mario. Oke. Jo kamu inangi, jo kamu rompong kamu nasi si pinggan. Oh lo. Ini tugasmu, Bah. Iba turut coba Juni itu lagi. Bawa tulang. Dah tulang na robot turnip. Dua tulang nih opungan. Berarti si aloho dohot turnip. Sedih mah turnip hotel senai. Rodo lagi di son. Sugu may pasah hatam itu lang. Nggak ada botok kamu. Oh, lo. Berarti So ni matawain. Gawe tulang. Lek kamu piring isa da. Oh lo, tu tulang siya lo huma pasah hatam ni tu tulang turnip. Awan nakit tulang ni si Mario nasahat. Oh, lo kamu na dua ada kuroha inak taboru. Lunga muna. Oh, gabi mak. lo kesana kan itu tulang dari si Mario teh. Oh, lo. Sa udut yang umat dodak ka hula-hula na poso salu na. Kamu Iya. marah mangguare. Ido te gabi mak na parjolo ma itu hula-hula nama Martino Dohon. Bitara ni opung nong parjolo pa horasonon ni si maramata mana si pantalahan. Rona sidak. Danggo ya mani ulit majalona te pergerehon nami don. Gabi mah horas. Sugok may pasahat tami te. Tu hula-hula si marmata. Halo. Baru tu hula-hula damanik. Na sian gajah poki. Iya, adong son. Damanik. Gabi mate sugok mata pasahati. Halo. Baru pasahat tahu matu hula-hula na poso. Na parjolo ma turun na kina ko tayo matulang ni si Mario. Tinapunan. Tinabunan. Tinapunan. Iya. Siap parlilitan. Pasat tamu tu damangan. Ora semangin namo. Baru tu siat turi. Siat turi na sa sidipuan. Oh. Baru raja turnip na siya si bolo-bolo. Turnip na siya si bolo-bolo. Aero na si Damang. Mau tuh robe nomor hamarang kita kodok turun kita gijang. Itu. Baru silaban na siya dulu sanggol. Oh nang sa do bete. Oh, si Oh lo nang sa do bedo amang gudai jadi suku may pasahat tami. Jemolo dua naik, ada ni water besi macam ni lah kondo dua. Wala, menu sepe mang. Manu sulma naik, idoko siya lo pinagarin na. Gabi majalah horas. Songoni ma ayang go di hula-hula na poso. Ina masih kau nasi hula-hula. Eto songoni ma. Hula-hula musude. Katiba kami nalipi ajar yang kami. Iya. Jadi boy kan nomor saya atek buat masih ngotot dia hula-hula teh. Gimana kadang dia hula-hula nama peranggi, hula-hula na poso. Jadi saat mamu saya tu dah tua-tua.